Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANA torfóttu aijja cónibar 2017 januarir 7 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. 13 dine komicone Mondur mazé aiyóre cántir babote hotá no hoiyóre Ruáingga ókkolore NVC card dóraibálla kucíc gorér. Bormar mazé insáni hukukor hélaf lagata asé buliyóre hoiyé Amerikar torfóttu. Fósad goré de 10cán decor bútore Bormaiyó cámil asé. Aiyér de háftar mazé eggúa delegation zaibo Bormáttu Bangladecór mazé. Malaysiar jaáñsoré Bormár mazé góilto dibo hoi elan goijjé Bormár hókumote. Hóboror detail. Arkanolla Bormár president U Htin Kyaw ye 13 zoinna komicon banaiyé de híba Mondur mazé aiyóre kessú fara ókkolor mazé mitin ókkol gorér Ruáingga ókkolore háil card dibálla. Asól ítarar ham óilde háil card loiyóre honó taaluk nái, ítara ziín niki Mondu Busidongor mazé, Ratedongor mazé fósad ókkol soler, híinoré cánti goríbálla buliyóre. Ehón aijja bínne Háñcuratar mazé zaiyóre Háñcuratar eskulor mazé Ruáingga ókkolore mitin mataiyé. Mitin íbar mazé Mondu Busidongor, Rasidongor honókkán cántir babote solla mocára no goríyóre direct NVC háil cardor babote solla mocára goijjé. Háil card loibo né buli hoiyóre komicon híbaye Ruáingga ókkolottu fusár goijjé, Ruáingga ókkole honó juab no de. Ar Háñcuratar táke de Sodullattuno direct fusár goijjé NVC card loibo né buli hoi. Lekin Sodullaye yó no loibo buli hoiyóre juab di. Bormár mazé security force ókkole public ókkolore insáni hukukor hélaf lagata zulum gorát asé de ennan Amerikar insáni hukukor tonzimor Mister Tomse AP midiyar mazé hoiyé. Hás gorí Ratedong elakar Kódongkokor mazé Ruáingga ókkolore border guard fulice háte thénge maredde híndilla video neille de íbaré de asé. Border guard fulice Ruáingga koumoré zulum gorédde ennan hókumotóttu ezin faiyaré zulum gorédde híndilla óiye de ennan Mister Tomse AP midiyar mazé hoiyé. 2017-or bútore dec ókkolor bútore fósad óde híndilla hálotoré saibálla 10cán decor list banaiyé de héçe bútore Bormaiyó 8 lombor asé de ennan ICJ torfóttu James Mariye hoiyé. Bormár bútore Arkanot, Kecingot, Cengor mazé larái ódde híinoré rukíbo ar cánti goríbo de híinor babote Nobel Prize faiyé de Daw Aung San Suu Kyi ye wada donor baade yó 2016 Novemberor bútore aró zaga híinor mazé larái de fósad bicí óiye de ennanolla buli duniyar mazé fósad óde dec 10cánor bútore Bormáre yó 8 lomborot raká giyé de ennan James Mariye hoiyé. Bangladec loi de Bormá loiyaré ziín niki business asé, hé businessor babote de Arkanot fósad óiye de híinor babote solla mocára goríbálla buliyaré Bormáttu eggúa delegation Bangladecór mazé aiyér de háfta zaibo de hénnan Bormár foreign ministry ttu hoiyé. Hé delegation íba Bangladecór mazé zaiyaré Bangladecór hókumotor zoruli manúic ókkolor dol óiyaré ar Ruáinggar babote mamalaré hól goríbálla yó ítara solla mocára goríbo de ennan hóbor faa giyé. Malaysiar torfóttu Arkanot asé de mozlum Ruáingga koumoré modot goittó aiyé de jaáñs ennanoré Bormár hókumote gólibálla ezin diyé de ennan Bormár State Councilor ofisor torfóttu gelde háilla hoiyé. Malaysiar NGO ye Arkanot aiyaré koum edda dórmo forók no goríyaré Arkanor mazé Mondot elakat asé de koum beggílinoré ekkuthilla modot goríbo hoiyé de ennanolla buliyaré Bormár hókumote becá-becí cúkuriya adai goijjé. Aijjar hóbor eddúr, ANA hóbor saiyé de ennanolla becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum.